prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 20e jour. La Reine du ciel dans le royaume de la divine volonté, la Vierge était un ciel constellé d'étoiles. Dans ce ciel resplendissait le divin soleil qui remplissait le ciel et la terre de ses rayons éclatants. Jésus dans le sein de sa mère, l'âme à sa mère souveraine. Me voici de nouveau, ma céleste mère. Je viens partager votre joie, et m'inclinant à vos très saints pieds, je vous salue, pleine de grâce et mère de Jésus. Oh, je ne verrai plus jamais ma mère seule, mais je trouverai avec vous mon petit prisonnier Jésus, et ainsi nous serons 3 et non plus 2. Ma mère, Jésus et moi. Quel bonheur de savoir que, si je veux trouver mon petit roi Jésus, il suffit de trouver sa mère et la mienne. Ô Sainte Mère, dans les hauteurs de la mer d'un Dieu où vous êtes, ayez pitié de votre misérable petite fille, et soyez la première à demander à votre petit prisonnier Jésus qu'il m'accorde la grande grâce de vivre dans sa divine volonté. Leçon de la Reine du ciel, Mère de Jésus. Ma chère enfant, je t'attends aujourd'hui plus que jamais. J'ai le cœur gros. Je ressens le besoin de partager mon amour ardent avec mon enfant. Je veux te dire que je suis mère de Jésus. Mes joies sont infinies. Je suis inondée par des mers de bonheur. Je peux dire, je suis mère de Jésus, sa créature, sa servante et mère de Jésus. Et c'est au Fiat seul que je dois tout cela. Il m'a rendue pleine de grâce et a préparé une demeure digne de mon Créateur. Gloire, honneur et grâce au Fiat suprême à jamais. Enfant de mon cœur, écoute-moi. À peine la petite humanité de Jésus eut-elle été formée dans mon sein par la puissance du Fiat suprême, que le Verbe éternel s'est incarné en elle. Mon ciel, formé par le Fiat, était tout constellé d'étoiles, éclatantes, illuminant des joies, des béatitudes et des harmonies de divine beauté. Et le soleil du Verbe éternel, resplendissant d'une inaccessible lumière, vient prendre sa place dans ce ciel, caché dans sa petite humanité. Le centre de ce soleil était dans son humanité, et sa lumière rayonnante investissait le ciel et la terre pour toucher tous les cœurs. Sa lumière frappait à la porte de toutes les créatures pour leur dire d'une voix pénétrante, « Mes enfants, ouvrez-moi, donnez-moi une place dans votre cœur. Je suis descendu du ciel sur la terre pour former ma vie
en chacun de vous. Ma mère est le centre où je réside, et tous mes enfants seront le cercle où je veux former autant de vie que d'enfants. Et la lumière cognait et cognait sans cesse, et la petite humanité de Jésus gémissait, pleurait et souffrait le martyre. De cette lumière qui atteignait chaque cœur, Jésus laissait couler ses larmes, ses gémissements et ses martyrs d'amour et de douleur. Sache que ta mère a commencé une vie nouvelle. J'ai vu Jésus dévoré par des mers de flammes d'amour, dont il enveloppait toutes les créatures pour les faire siennes à force d'amour et de souffrance. Sache que lorsque sa petite humanité fut conçue, Jésus conçut également toutes les souffrances qu'il devra connaître jusqu'au dernier jour de sa vie. Il prit en lui toutes les âmes, car, étant Dieu, personne ne pouvait lui échapper. Son immensité enfermait toutes les créatures. Son omniscience les lui rendait toutes présentes. Mon Jésus, mon Fils, ressentait le poids et le fardeau de tous les péchés de chaque créature. Et moi, ta mère, je le suivais en tout et ressentais dans mon cœur maternel la nouvelle génération des souffrances de mon Jésus et la nouvelle génération de toutes les âmes que, comme mère, je dois générer avec Jésus à la grâce, à la lumière et à la nouvelle vie que mon cher Fils est venu apporter sur la terre. Mon enfant, sache que dès l'instant de ma conception, je t'ai aimé comme une mère. Je te sentais dans mon cœur. J'étais enflammée d'amour pour toi, mais je ne savais pas pourquoi. Le divin Fiat me faisait agir, mais il en gardait le secret. Lorsqu'il s'est incarné, il m'a dévoilé son secret, et j'ai compris la fécondité de la maternité, et que je dois être non seulement la mère de Jésus, mais la mère de toutes les créatures, et que cette maternité devait être formée sur le bûcher de la souffrance et de l'amour. Mon enfant, combien je t'ai aimé et combien je t'aime encore. Ma chère enfant, écoute jusqu'où peut aller la créature lorsqu'elle possède la vie opérante de la divine volonté et que la volonté humaine ne lui met aucune entrave. Ce Fiat, qui possède par nature la vertu générative, génère tous les biens dans la créature. Il la rend féconde et lui donne la maternité sur tous et sur tous les biens, et sur celui-là même qui l'a créé. La maternité signifie l'amour véritable, l'amour héroïque, l'amour qui accepte de mourir pour donner la vie à celui qui l'a généré. S'il n'en était pas ainsi, le mot maternité serait stérile, vide et réduit à une simple expression sans effet. C'est pourquoi, mon enfant, si tu veux la génération de tous les biens, laisse la vie du Fiat qui te donnera la maternité pour opérer en toi, et tu aimeras toutes les créatures d'un amour de mère. Moi, ta mère, je t'apprendrai la façon de rendre féconde en toi cette très sainte et divine maternité. L'âme. Ma sainte mère, je m'abandonne dans vos bras. Oh, combien je veux baigner vos mains maternelles de mes larmes pour que vous ayez compassion de votre pauvre enfant. Si vous m'aimez comme une mère, enfermez-moi dans votre cœur, et que votre amour consume mes misères et mes faiblesses. Et laissez la puissance du divin Fiat, que vous possédez en reine, former sa vie opérante en moi, de telle sorte que je dise « Ma mère est tout pour moi, et je suis tout pour elle. » Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer et au nom de tous, tu remercieras 3 fois le Seigneur de s'être incarné et de s'être fait prisonnier dans mon sein en me faisant le grand honneur de m'avoir choisi pour mère. Exclamation. Mère de Jésus, soyez pour moi une mère et guidez-moi
dans la volonté de Dieu.